Kénten bapak sing ngidang, beliang ci Vespa, lek atin bapak. Bapak ngelah panak cai gén ukud ni. Né ban nunas ci Mrajapati. Bé limang dina bapak kal ngabénang pekak ciné. Ci, nyingané bangkén pekak ci ke semua ban Vespa, kata. Pang taén ada nang ngabén, sing ngobadé, sing ngowadah, Vespa nganén bangkén. Gumbreg. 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 Bang, bong. Gumbreg wariga, wari gadian konyang sing lapo. Hah? Tadi itu? Kok gadian konyang kan sing lapo. Iya. SSN, sana sini nongkrong. Nah, yang penting rahayu sing gitu. Lah ngaturang bakti, sawatara ngawétang apa? Iya, sirangku munidar. Iya. Apa tuh? Bos, ada. I Wayan Sumada wastanipun MBA. Apa MBA? Lanang bola adil. Ampura to, dané sareng sami niki di Sumerta, tiang curhat, Dik, tiang lah panak jumah 4 bulan sing matakon. Panak bangsat to. Masalah sepele padahal to. 4 bulan né baliwat tiang kal ngabén. Nanang tiang bangka polon. Nah, masih mati to sanget tengsan. Bé limang dina hari H kal ngabén. Jeg teka bepanak tiang uling masuk nyebak bungut. Wah! Ngeling teka uling masuk. Banjar Podampiak, prajuru rauh, panak ngeling teka, amat lekati. Pang sing lekati kita dané krama banjar, krama kejang, kajemak, panak oros, kasih apa di bamen aja, ketakoni ya. Eh, yan, kakita. Wayanan panak tiang. Dadi jeg ngeling cai teka uling masuk, apa kamu ngelingin? Kita. Ngeling matané masaut. Pak, pokokné mulai bé mani cang jeg suud masuk, cang sing nyak masuk, tapi suud masuk. Kelas 3 bo SMA né ben 2 bulan gé bakal tamat lagi suud masuk. Ben, kal alus-alus tiang nak ngerti, nak truna sing dadi bang munyi keras. Adi suud masuk ya nak kéngkén ke kita. Lek atin cang masuk, Pak, gitu. Onyang jadi tiba cang masuk, apa ngaba montor baru. Ada ngaba Vario, ada ngaba Scoopy, ada ngaba KLX, ada ngaba Nmax. Cang gé jadi nu masuk ngaba Astrea 800. Itu wayan ngigén kan kita. Pokokné mulai bé mani semeng, Pak, ya sing biang bapak cang Vespa né baru cang nyak suud masuk, cang sing nyak masuk Vespa tadi. Tiang kal ngabén panak nagih Vespa menék botai ko polo laku ni. Piang, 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 berpikir otakné. Ngabén payu apa meli montor. Pang sing lekati kita dané krama banjar, krama kejang, kajemak, panak koros, apa di tengah kamar, tengah kamar kebat-bat, mas. Eh, ya, kita. Engké to. Cai nagih suud masuk, ulian bapak sing ngidang, beliang ci montor Vespa gitu. Eh, ya, kita. Lek atin bapak yang tadi ci suud masuk, ulian bapak sing ngidang, beliang ci Vespa, lek atin bapak. Bapak ngelah panak cai gén ukud ni. Né ban nunas ci Mrajapati. Gini kan, nah, pokokné mani semeng cang masuk ci ngaba Vespa ané baru. Dan lo bapak jadi né ngelah pes 60 juta. Nyilih di LPD. Kéwala rencanané pes 60 juta né kan anggon bapak meli wadah. Anggon ngabén pekak ci né. Buang bapak meli wadah, sing payu meli wadah, Vespa beli. Oh, kéto nyi sayang bapak apa pian? Vespa beli. Walau kéné, beli limang dina bapak kal ngabénang pekak ciné. Ci, nyinganing mangkin pekak ci kesemo ban Vespa, kata. Bang taén ada nang ngabén sing ngobadé sing wadah Vespa ngané mangkin. Saja nak alit-alit kadi mangkin nang mula kéweh dija mirip patuk ni, nu pules nemu polo ni. Jangan belum bola ni cilik ni. Lek. Eh. Beruk, beruk nyampling sidang beling nang golokan singkal gading terasi jing. Kruang kruing baluan liling gombleng Cina kobeng angku-angku. Ada pesu je bangku angku. Kebrasang, kebrasang iban cai ni cilik. Kemonyakan kebus kal cumuni laladon, laladon. Aku niki nata jajo, nata biu, maniokan, di bungut nyantung, bungut nyantung, buka kambing, kambing lugu, manakan di gedong di balé besi. Panak pira keladi untik-untik tunu-tunu bidang-bidang songkani belakang sidang saling jang belakang dok tulang. Bebas, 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 cai. Nah. Tok kayu kepek toblok toki. Tok kecak, tok kecak, ado toki caro kecak. Iya. Santri di santri bangsa bermaksa oleh dia kanan. Matur kusuma. Iya. Apa maksud cita? Terima kasih, ngono, Mbak Sembali apa ya, nggih? Matur suksema. Maturan kesema. Ada. Aduh. Suksema. Masuk sema. Iya. Aduh, aduh. Suksema. Pangpong. Aduh. Kunci. Inggih, Ida Dane kaping ajengan. Ah. Pertama-tama. Kaping ajeng. Lek-lekan sakit ini. Nggih, nyomanin. Nyumunin, nyomanin. Ngunyungin. Nyumunin. Pangpong. Aduh. Rahajeng pengin Ida Dane. Selamat malam kuwi apa? Rahajeng wengi, bengit. Entut ke denci. Rahajeng ngentut Ida. Ah. Apa? Rahajeng wengi. Rahajeng wengi, Ida Dane semeton ngamembrayeng Pak Gusti, Pak Agung, Pak Surya. Ah. Dijo ada Pak Surya. Lho, kalau nak Agung Aji kan Pak Agung. Pak Agung, nak ya. Gusti, Pak Gusti. Pak Surya. Kalau nak Ida Bagus Aji kan Pak Surya to. Iya. Apa ci sing ngerti tae belek apa? Ini Pak Surya. Ampura ya nggih, tiyang unggul-unggul meju mriki. Ah. Meju, mejujuk. Mejujuk peragakan malu ci meju. Marep teka di meju mu kita megelekan. Mejujuk. Ida dané betén malinggih sami masilon matimpuh. Ibu-ibu konyang pajelepet-pet. Ah! Ibu sangsot cang nguci. Ibu malinggih apa? Pedampiak. Pajelepet-pet. Men bapak-bapakné wénten di jaba glindang-glindong. Ah, apa? Glindang-glindang. Glindang-glindang. Cuma blingsut kan bungut ci. Eh, tiang blingsutan ya bungut jelema apa ya bungut tiang ya niki. Bungut ci ya. Tuh, Mbok, mamangné bungut Cina. Yang niki nak Jawa tapi astungkara. Ada. Apa? Astungkara, ci astungkara. Ci ngomong 16 telung benang beli. Daripada karung belah. Tiang nak Jawa, tapi tiang pun ya dados tiang nak Bali, panggondong 27 ya demen ya tiang dados nak Bali. Ada demen jadi nak Bali? Lho, nak Bali terkenal di seluruh dunia, jemet makarya. Tepuk tangan yuk semua pang semangat. Ya. Seken tuh yang di Bali mulai seken. Jak pokoknya semangat makanya jak onyang. Cara kurang cang kan nak Bali. Nak Bali kurang ci. Lho, jemet makarya tuni jam 3 das lemah bebangun kurang cang. Langsung makai. Eh, ngencah gen pulas tas bete. Ada. Nak gitu, nak. Kan patut tai belek apa ya. Ci ya, nak Bali kok sing ngapal cang kan nak Jawa. Apa, Ci? Sing, Mas, eh. Iya. Lho, Sinta, Landep, Ukir, Gladir, Tolu, Gedumreg. Ada. Gumreg. Gumregeg. Gumreg. Pang, Bok. Gumreg, Wariga, Warigadian, Konyang sing lapo. Hah? Tadi itu? Pegadian Konyang kan sing lapo. Iya. Eh, sing Warigadian kan ci montor. Apa? Eh, Warigadian. Bicara. Warigadian. Warigadian. Banyuwangi. Ada. Ah, lanjutan. Aduh. Lanjutanipun ya apa ya, nggih? Julung Wangi. Bulung Wangi. Julung Wangi. Julung Wangi, Samsung. Aduh. Wale ya. Cang kena ngomong jadi cang bisa kerauh nih. Sambleh. Weh, Julung Wangi, Sungsang. Oh, Sungsang, Gundulan. Gundulan. Apa? Dungolan. Dunggulan. Dungolan. Kenyat sajan bungut ini, oh. Ci malah ngopleh ci ngomong cang tadi lengah cang mending munyi ci. Dung. Dunggulan. Dunggulan, Kuningan, Gadangan, Baraan. Oh. Oranye, Brumbun. Adi kok warna lagu? Cang nak mecaru tugas, tau cang nak mecaru. Eh, pariwisata. Eh, ini nak uku nih. Kuningan, Langkir, Medangsia. Pujut, Pang. Pang. Oh, sing Pujut, Pang. Kan ba, Pang tuh. Kan Pang, ba. Pang. Sing misi ba, Pang, untukin. Sut Pujut apa? Pang. Ba kan? Pang, ba. Makikih Gambir. Ada makikih Gambir. Kita dingah cang no. Eh, Merakih Tambir, ci makikih Gambir. Rakih Tambir, ya, during-duringnya marah demen, cang. Apa dong? Bulu uga. Wadah. Kelau. Bulunnya kelau berarti ya. Eh, apa? Balo ugu, cing lek bulu ugu. Bulunnya ugu, ci. Balo ugu. Gu wayang kelau dukut watu renggong. Ada. Di Banjar ada di mana? Eh, watu gunung, watu renggong. Ini campura ya nggih, tiang pelih-pelih kan ya terus, ya tiang wau belajar ya adane. Sampunan ya gedek-gedek gen ya. Kadang bon gedek bisa konden Karman masih ya. Karuan, Karman. Tuh, mbok gitu ya masih. Karuan. Pang mbok kena tiang ngomong ya pelih ya gedebek basang tiang masih. Gedebek. Gede ngono ya. Gedek, gedek, gedebek. Duh. Adane nang Jawa kan wau belajar bahasa Bali tuh kudang minggu tiang ya kira-kira. Ada 2 minggu. Kira-kira 40 tahun ya. Wah. Belajar. Boleh ngono lekat tuh. Eh, madhep pang sueca Ratu, Betara sesuunan pewayangan riki ring Kahyangan Dalem, dumun tiang gus numitis maluan riki, asane tiang nangkil-nangkil, ya kan. Dadi numitis ne? Numitis. Dini lah nangkil-nangkil. Dini nunas taksu pidan dadi Desa Rai, gus numitis maluan tuh. Oh, saja uga Desa Rai Printing Mas itu. Oh, terkenal di mana-mana tuh. Lucu saja tuh Desa Rai Printing Mas tuh. Ane paling lucu di dunia tuh. Oh, jadi nu hidup. Pemati. Desa Rai itu. Bon numitis dadi nak Jawa polone. Mata kan ci bo arjo bo bubar bin petang ci bin bo sing ada nak ngupah ci. Kenyal lah bo ngupah ci. Ayo dah, ayo. Aduh, kok meledir-ledir? Iki lho. Duh, pindo, pindo. Kok main gempa di Cianjur? Bin meledir-ledir. Ci jadi li, ci jadi li. Saya harus lapang ya. Ada, ada. Ada. Keraras ngenah, keraras. Sing keraras. Celana tuh. Celana masa merempel. You help me, okay? Okay, okay. I won't stay here now. You take my hand, okay? Okay. Okay, let's go, go. Let's go. Ayo, Yan. Kasih tarik, kasih tarik. Bin, bin, kue keraras. Bengkok, bengkok, bengkok. Bengkok. Aduh. Cik, cik, gedé, Pak Yoji. Aku lén Paduka Batara. Batara yang guru kepala sekolah SMP sekolah. Ah, tuh guru SD itu ada. Batara upet ring kayangan Dalem Sumerta. Sira degajak nako madak bolon kopeng mejujuk angko-angko. Jadi sangat. Ada mau sakti, Bang. Stop. Mana lu? Iya. Madak, Cang. Cang ngomong. Oh, pakai. Lu bungkung nih, kenapa? Ayo. Mau kenapa? Madak polon cipang kedék ngagak di dianci ngerti ben manis semangan. Jatuh semati. Sing kedék. Bedik sing kedék. Mantor kai belék. Kumat batuk cang. Kalau cang sing kedék. Eh, Bos Bud. Hah? Bos Bud. Tidak. Iya. Kawan biasanya. Lo kada sih tadi pergi no, ngayah dini di Sumatera. Nak kén kawitan, enggak boleh. Dong orang gitu. Orang itu yang kén. Dong orang nyinggung-nyinggung. Ngelongan ini titiang. Sing adi minggu. Malarapan antuk manah nini malu titiang atur sebab aku pati titiang Ida Dong Lerot. Adan tiang Wayan Juwana Adi Saputra. Tiang sapuniki dék cilik I Madé Sudarsana. SSN. Nak ngonci kena masuk kan SSN tu dék. Apa? Bang adi orang-orang itu kan akhir jadi bendesa adat, ada tu. SSN, bo bendesa adat, nanti cai-caiang masih jero gitu nah. SSN. SSN. Sana sini nongkrong. Nah, yang penting rahayu sing gitu. Lan ngaturang bakti. Sawatara ngawiten apa? Ya saja ini pergi nomor Ratu Betara saking mriki. Iya, iya. Wong duduk titiang niki jan ya taksu pemati. Titiang sawatara 28 tiban dadi pergina. Ulian tiang ayah sing ngutamang né madan arta, dharma, arta, kama lan moksa, dharma né utamang titiang anut teng sugina sudarman titiang riastu arta lan kama moksa sida keculup. Pirang guni rana mider sirangku munidar. Iya. Apa tuh? Oh, sing ada. Bang serem kan, Den? Nung kan udah sarai ya, bocil. Gedé-gedé. I Wayan Sumada wastanipun MBA. Apa MBA? Lanang bola adil. Sing dadi lanang bola adil. Oh, bidana bola man tukang traktor man. Begitu? Pemulung man. Kani? Anyud di tukang dewa seduduk, dado-dado di penatih. Nah, agak pengadilan selamat. Nah, Tuhan mengizinkan kita bertemu. Di mana ada pertemuan, di sana ada perpisahan. Di mana ada perpisahan, di sana ada pertemuan. Lan tunggal satu banget. Limang banjar Sumerta Kaja ring wewidangan Ketapian Kelod, Banjar Ketapian Kaja, Bapian Kapas Kaja, Banjar Apian Kapas Tengah, Banjar Apian Kapas Kelod. Adi onyang tawang dong, dong. Dong mulai cenik dini. Dia nong ini. Sané ngamongin ring kayangan Désa Banjar Sima, Banjar Pandé, Banjar. Sing kemang mani di désa, sing adu ngayah, mara kéto, mesti nyuang, kan, menyelebah, dan cicing, selawang, ki. Adi tumbén keras-keras. Kena arak, ngono deh. Gila, lagu panas, soalnya. Kodang ini duang gelas itu, duang gelas ini. Ben mani apa ben nah? Berarti minum kalau bebas keras. Apa to arak tuak? Yo, kebluk nanging kéto. Tunggalang sabda bayu idep pangkep. Asanin. Asana. Asana. Tuh, boy, yang asana harus asanin, pang. Ada kamera, ben cai anu nyanan. Ben ci pengurus itu ada PHDI, ci, ben. PHDI nyanyi ya, asanin. Tuh kan nak iyo, ngapa kemo, cang kena cang sing kemo. Jaman kemajuan teknologi, Dék Celuluk. Dék Cilik. Dék Cilik. Berandong nyamuk. Woi. Cang Dék Cilik. Ning kena, ini puyung kena. Bang. Kita mengatakan Dék Cilik. Apa sing not? Ngidam kan sing not apa? Ngidam ngrana sika, ninggalang sabda bayu idep, kenah cainé majalan ka jeroan di ajeng pelinggih kita, kenah di jalanan. Hah? Kenah jalanan kemo. Eh, sing kat-kat tuh. Ada tuh. Kenah kén majalan, berarti sing majalan, sing kat gitu. Kenah di paling utama, pang idang neked, jani pang kenah, ci neked di jero manuk, idang ci neked, kenah nganggon. Cén paling énggal kenah kén batis. Kenah kén paling énggal. Malarapan antuk sembah pangastutin titiang ning nirmala, titiang itamat di Dadong Lerot, I Wayan Juwana, adan tiang ring Banjar Semaga Penatih, Gang 3A Anyelir nomor 4, Kelurahan Penatih, Kota Denpasar, Provinsi Bali, Republik Indonesia. Banjar tiangé Banjar Kuta Kelod, Kerambitan, Tabanan, Jalan Melati nomor 26. Tiang saking mriki, Kecamatan Tegalalang, Kabupaten Gianyar, Bali, Indonesia Raya. Nomor telepon 081000. Nung, jangan sih nomor telepon. Ah, saya ada nak ngalih bondras. Kok merasa udu? Eng, Sabar. Kapah. Kalau né anggo pelajaran, ané pidan pengalaman suba liwat, pasti né kal teka sing pasti. Angkala sing ada né langgeng di gumi né, mungkin lah kasugihan, mungkin pidan lais. Ada bulan ping telung dasa, ping sasur ci ngigel, jani misi papat telu kan baget. Né maknai kembalikan positif kita, pikiran kita nol kembali bin lan melajah ngayah. Yah, Bang, ayah, itu pertama sing nyakang. Rapan sembah bakti titiang ngaturang puja lan mantra Ratu Betara ring jaba tengah pura Kahyangan Dalem Sumerta, kiri kiri kasih sembah bakti titiang. Andai ku tahu. Mantra tai belek. Telung dasa tiban dadi pragina. Meklek pun nasi ijo. Aku pop nengok. Udah semut tengah di jejan negak nunggal baju sabda itu. Ci nawang désa Kalopatra désa mawacara. Eh, ya nama itu mau mantra, nama mantra. Né puji ci nawang désa Kalopatra, désa tongos, kala waktu patra keadaan dija tongos di Jawa Tengah. Hah? Désa mawacara cara dini melen, cara di Penatih, cara gumin ci di Gianyar. Nggih. Jani ngangon nak sima ngangon dresta yang di jeroan dan di jero mangku baru memantro. Raga wak wong tani gelem pajak biasa apa bisa ketok atur dong. Dengan cara apapun, dalam bentuk apapun kita menyembah Ida Sang Hyang Widhi Wasa didasari dengan keikhlasan, itulah serana bakti kita ini tadi. Cang bokon ngorang kéto, Mo. Memaluin dong. Daripada kéngkén sima, tuh pelimpa angon. Apa sima? Ini, Pak, daunnya kan. Tegak, tegak. Nah, murah pangan pitui ekonomi ya mewah mangkin. Malih siki Ratu, sané mangkin sané pinih utama tunas titiang Ratu. Apa tunasang tiang? Titiang ngelah dadong niki manten malih siki. Peragaan guru pakoyan. Kenyel titiang ngubuk ipun, yolas padem ipun mangkin Ratu. Patut Ratu. Oh, dadi lubak. Gitu. Dija ja siap medem sebilang pedeng, dadong dadi lubak. Nah, di rumah beliau kelana cing medem. Dangin-dangin ci di samping tukad, dadong dadi lubak. Caplok amah dadong, uluh cang pelon bo dadi siap. Ket kebulun amah dadong, pang sing mabulu pelon ci dadi siap. Mati siapa? Mati pang sing mabulu pelon ci dadi siap. Ada cang bo makuris. Pang sing amah bulun né. Oh, dadi lubak. Ah. Nah, mati siapa? Ben mitis. Ada apa, Ci? Dadi cicing. Apa? Dadi cicing. Huh, pasti jelema mulut cicing, Ci. Cicing, Ci, yang cicing, Ci, mulut. Ci mulut jelema cicing. Iya, malu. Cai. Cai cicing. Ah. Cai mau kengken dong. Mau cucu. Mana cucu ni cicing ada apa? Sosok cicing. Iya. Aget cang sing milu. Apa sing milu pragina ajak telu di panggung yang dijebok cicing, né dadong cicing, cai berarti tain cicing. Ah. Yes. Tain cicing. Oke. Ci kal dadi apa? Dadi cicing. Dadong ben mitis. Dadi apa? Dadi dagang sate cicing. Aduh. Di Jogja ada cicing lihat kemplang dadong borok dadong dadong sate pang mati polon bo cicing. Nah, mati cicing ben mitis. Siapa, Ci? Dadi Satpol PP. Ci, yang itu Satpol PP. Bang mancang ngejuk-ngejuk dagang sate cicing. Dur trotoar dong dagang sate cicing nang ngepek sate. Gepek, gepek, gepek. Teko cak Satpol PP né duang truk, langsung teblur jemak pentong, kamplong, kamplong, kamplong. Bangko nasi bo dagang sate cicing. Bangko nasi basa sate sing kena, sing kena. Oh, di apa, Ci? Dadi Satpol PP. Dadong kal dadi betara. Oh, terus apa dong? Sang Hyang Suratma. Enggak dong. Menurut teologi agama Hindu, Sang Hyang Suratma yang bertugas mencatat semua perilaku manusia di dunia ini. Oh. Dadong dadi Sang Hyang Suratma, ci dadi Satpol PP. Eh, kita jebok Satpol PP. Dadong Sang Hyang Suratma, apang agung dosanto mangké tak cabut atmamu, tak bunuh dirimu, bangko dak sepadan ci. Dia orang ci banci. Enggal ci bangko, bin numitis bin bangko, dadong numitis bin bangko. Aget tain cicing sing numitis. Kan sing bangko-bangko. Woi! Dija ada tain cicing numitis. Nyén ngurin dadi cicing kangwang nak tain cicing. Oh, dadong dadi betara. Ah. Nah, yén begitu dong, cakal milu dadi betara ané paling tegeh. Betara apa? Betara Siwa. Siwa Mahadewa. Mahadewa apa jeneng ci cara dangap-dangap? Nah, yén ci dadi Mahadewa, dadong dadi Joda Akbar. Wah. Laun, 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 dong. Apa laun, laun ci kedah? Ija ada hubung né, Betara Siwa Mahadewa aja jodoh Akbar. Ada, ci sing taén balik TV yang jebok. Engkén? Balik TV film Jodha Akbar tuh. Hah? Apa yang terdapat makna dalam cerita tersebut? Apa? Jodha Akbarlah penyebab kejayaan Raja Taj Mahal Jalaluddin menjadi raja di raja. Filsafatnya, kekuatan laki-laki ada pada wanita. Gitu loh. Macam-macam. Kekuatan laki-laki ada pada wanita. Amongkén gedén lengan nak muani, amongkén nyempang kumis gedén bayun nak luh né nyidang ngelemasang. Oh, gitu loh. Iya, sekala anu cén sitang nak luh kén nak muani. Nak muani. Sing mungkin. Gitu, gitu. Iya, kenyataan berbicara. Apa? Wanita lebih kuat daripada laki-laki karena wanita mampu membawa dua buah gunung dan sebuah danau yang luas dan hutan yang lebat. Wah. Lengkap dengan lubang buayanya. Laki-laki, you bohong bilang kuat, kemampuanmu hanya bisa membawa dua butir telur dan satu burung kutilang. Emeh. Untung sing kena belu burung. Ada apa takon, Benci? Apa takon dong? Di Bali, di agama Hindu percaya Sang Hyang Trimurti. Oh. Apa wah Sang Hyang Trisakti? Oh. Sang Hyang Siwa saktinya siapa? Dewi Parwati. Loh. Nah, istri. Dewi Saraswati saktinya siapa? Dewa Brahma. Dewa Brahma saktinya siapa? Saraswati. Loh. Dewa Wisnu saktinya siapa? Banyu Pinaro. Hah? Suud Saraswati kan Banyu Pinaro, Somo Riba, Anggaro Riba juga. Riba. Maksudnya apa ya? Nawang ci taén cicing. Nu bendek ini. Yé. Eh, Dewi Sri. Dewi Laksmi, Dewi Sri. Oh. Bapak-bapak laki-laki yang ada di sini, saksilah ibu-ibu yang selalu setia mendampingi suaminya di saat suka dan duka. Maka pesan Dadong Erot, jangan lecehkan wanita itu. Gitu loh. Wanita. Oh. Di mana wanita itu dilecehkan? Di mana wanita itu dilecehkan? Di sana wanita itu akan leceh. Yé. Engkén maksud situ? Tidak lakon ini. Di mana wanita itu dilecehkan, di sanalah terjadi kehancuran. Terjadi kehancuran dalam itihasa. Apa? Cerita Ramayana. Oh. Dewi Sita diculik oleh Rawana. Apa yang terjadi? Apa yang terjadi? Hancurlah negeri Alengkapura. Wah, uluk-uluk dong tuh. Maksudnya? Dija mara Dewi Sita mara culik kita agen mau hancur Alengka. Aé, kira tuh. Mara culik kita agen mau hancur. Pas keras bobok dong tuh. Eh, kena ci yang sing culik bujang. Celek. Ci sing ngerti agen pelai banget. Oh, pelai banget. Salah satu pelecehan anak lo. Oh, saja. Zaman Dwapara Mahabharata, Drupadi ditelanjangi oleh Dursasana, apa yang terjadi? Yang terjadi? 100 Kurawa semuanya mati. Oh, gitu. Zaman kemajuan teknologi IT media sosial. Ah? Luna Maya ditelanjangi oleh Ariel, apa yang terjadi? Nih, zaman balik pindo gén tuh. Aja tuh pindo gén. Ariel mula jahat. Adi gitu. Cang sing tanjena nyang cepok. Hebohlah dunia teknologi, dunia media sosial. Dihukumlah, makanya jangan pernah melecehkan wanita, karena wanita itu adalah tempat kehidupan bagaikan tanah. Tanah madan ibu, pergi nak lo benglah pianak masih madan ibu.